Sayol gi Rasifol PK channel pothaminasi khangminasi channel asina Nomajing numit khudingi oina Sayol gi thamjaba Rasifol da ngasi July gi tang 16 tagina August gi tang ama fawbagi oiba Sayol asigi Rasifol kudol tamjage loina miyamna thamjaningba amana ngasi asi miyamda matam sana Sayol gi Rasifol asi kudol tamjaba ngamjahodre maramdi tangai fadana ai sagi lofamda chattaba yadaba ma leibadagi sathobna maram oraga miyamda matam sana Sayol gi Rasifol asi yamna nganna mahusagi matamda kudol tamjaba ngamjahodre masigidama yeng tabiriba madi ngasai ngaibiriba khwai kudimakna ngakpigani hojik lobirasi Sayol asi goiba Rasifol kudol tamjage ahanbada me tang 16 tagi 19 fawbagi manungda thabakki anauba paw tagani migi upai fangani suba nomba karbar toba kanagani imung manung santi gani tang 18 dagi tang ama fawbagi manungda lamda satpa kaide imung manung semjin sajali sana konabagi thabakta mingchat fangi haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana tawgani pakang lesabigi oinadi haina singnai Anisubada Brace Tang 16 tagi 19 fawbagi manungda laitin gi thabak tharamda pukning sangani pung yeiba moibung khongbagi thabakta mingsat fangi anauba posai lepsili tang 18 dagi tang ama fawbagi manungda sel makhong khra pangani mari mata unai wanomba mai pai lamda satpa kaide haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi fajana tawgani pakhang lesabigi oinadi thungnagani ahum subada laukasage mithun tang 16 tagi 19 fawbagi manungda nungaiba paw tagani wakhal nungaigani suba nomba kanagani karbar toba saukhatkani mina sandigani tang 18 dagi tang ama fawbagi manungda lamda satpa kaide mari mata lakani sana konabagi thabak laitin gi thabak pukning sangani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai pakhang lesabigi oinadi haina singnai mari subada laukatsage karkat tang 16 tagi 19 fawbagi manungda laikai gi thabak thoramda matam mangba oi sasan gi karbarda sel mangani laibak yengbagi thabakta sel chatli lamda satpa kaide tang 19 dagi tang ama fawbagi manungda wanomba sakri thangani fam hongdo hongjin leigani laitin gi thabakta thawai yaugani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fajana tawgani pakhang lesabigi oinadi thungnagani singha tang 16 tagi 19 fawbagi manungda anauba nungaiba paw tagani lamda satpa kaide fam hongani panduna laikiba sel fangani sel makhong panba suba nomba tahodaba ningba kaiba oigani imung manung santi oigani mahigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi muknai mathangda laukatsage kanya tang 16 tagi 19 fawbagi manungda imung manung semgat sagatkani fam hongani karbarda sel mangani mari mata yumda thunglagani lottery yauba sel mangani tang 18 dagi tang ama fawbagi manungda lamda satpa kaide sel makhong pali posai lepsinba tawgani panduna laikiba sel fangani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi ningba thungde pakhang lesabigi oinadi thungnai tulla tang 16 tagi 19 fawbagi manungda anauba paw tagani karbar toba mai pakani mari mata tunglagani tang 19 dagi tang ama fawbagi manungda sel makhong pangani potsai lepsingani thika toba kanagani imung manung semgat sagatkani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai pakhang lesabigi oinadi luhongi presik tang 16 tagi 19 fawbagi manungda fam hongani
अनौब मरुप फंगनी सूब नोंब कारबार तौब कानगनी इमुंग शांति ओइगनी वानोंब माई पाकनी तांग कुनमापनदगी तांग अमा फावबगी मनुंगदा पुंग इसै तौब मिंगचत फंगी लैकाईगी थबक थोरमदा पुकनिंग संगनी सेल मखोंग पाली हक्सांगी ओइनदी कायदे महैगी ओइनदी फै पाखंग लेसाबिगी ओइनदी हाइना सिंगनगनी मथंगदा धनु तांग कुंतरुक्तगी कुनिपान फावबगी मनुंगदा अनौब पोचै लेप्सिनबा ngamlagani मरुप यामगनी पंदुना लैखिबा सेल फंगनी मीना सानबिगनी लीला ड्रामा यावबा कानगनी तांग कुनमापनदगी तांग अमा फावबगी मनुंगदा फम होंगनी लमदा चटपा कायदे सेल मखोंग पानगनी कारबारदा सेल मांगी हक्सांगी ओइनदी कायदे महैगी ओइनदी फगतली पाखंग लेसाबिगी ओइनदी थुंगनगनी मकर तांग कुंतरुक्तगी कुनिपान फावबगी मनुंगदा वानोंब चक्री थांगी फम होंगनी सेल मखोंग पाली मरुपने येकनब ओइ इमुंग मनुंग वखल फावनब वाटली लमदा चटपा कायदे तांग कुनमापनदगी तांग अमा फावबगी मनुंगदा अनौब पोचै लेप्सिली सासनगी कारबारदा सेल मांगी इमुंग मनुंगी असोइबदा खनै हक्सांगी ओइनदी कायदे महैगी ओइनदी निंगबा थुंगदे पाखंग लेसाबिगी ओइनदी मुकनै कुंबा तांग कुंतरुक्तगी तांग कुनि फावबगी मनुंगदा सेल मखोंग पानगनी फत्तब मरुप उनगनी कानदब मीगी उपाय तौगनी सूब नोंब कारबार तौब कानगनी वानोंब माई पाकनी तांग कुनमापनदगी तांग अमा फावबगी मनुंगदा लमदा चटपा कायदे पुंग इसै तौबा मोइबुंग खोंबगी थबक मिंगचत फंगी फम होंगनी हक्सांगी ओइनदी कायदे महैगी ओइनदी थोइदोकना कायदे पाखंग लेसाबिगी ओइनदी थुंगनै ngasi sayolgi rasifol asigi aroibada laukhachage minnagi oina tang kuntaruktagi kunipan fawbagi manungda lamda chatli anouba marup unai nungaiba paw tai fam kai imung manung semjin sajili seldi makhong pangani tang kunmapandagi tang ama fawbagi manungda karbar chawba kanagani wanomba sakri thangi लारिक फोंगी लाइटिन की थबकता पुकनिंग संगी हक्सांगी ओइनदी पुक नुंगाइते महैगी ओइनदी कायदे पाखंग लेसाबिगी ओइनदी मुकनै।